group yomwe tikukambirana zambiri kuti mukakamveso zambiri amene simmasatira it's okay koma azaka simuzaonanso pa Facebook, TikTok, azaka simuzaonanso koma pass over ilipo koma azaka simuzaonanso koma no pass over channel ilipobe amwalira yeah bro what do you know no azaka amwalira no ali moyo nde fotokozani zo fotokozani kanye mwabweretsayo fotokozani nkhani ya bwino ife sefe timakonda azaka mwandimvesesa ndeta tifotokozeni nafuso tidziwe okay to bwana azaka pali nkhani imene anakuzula 2 days yapitayi That's the phone ya mpinganjira imene ndaimva kumalawi yes ndiye agwira mayi mmene ndikunena pano mayi yawo azaka owabereka azaka ali kundende yeah imene ndikuziwa ndeti makambirana koma zikuoneka kuti akhoza kutoka mawa zimenezo ndinazivado koma ndinabe nazo mboni kwenikweni ndizoona mayi awo azaka ali kundende ende anayimbiridwa foni amwene nangati mukufuna kuti mayi anu azibakhala kuno ndekuti nangati simukufuna bwerani nangati simukufuna mudelete ma account osazakuone nisoni pa social media nde angodelete nde basi talalankhulana nawo apapa athana mawa ndi limene atatuluke mayi yawo kundende yeah kani yake ndimene guys Passover channel ndizaka muli bwanji kulikonse kumene muli masana madzulo angakhale mmawa umene wapanga chuni Passover channel mumakumana ndi mapulogalamu awiri kapena atatu kamkudzukudzu. Iyi ndi pologalamu yokhayo imene munthu akafika pa Passover channel ndi mtopola ife ndamene timamtopolera ndipo akamathawa timamponyera khala moto kuti kumene akupitako nkumene kudzimveka fungo kuti uyuyu achoka ku Passover ndi mmene timachitira ndi kudziulensa kudzule iwo dzingonera kuti kudzula zaka muli bwanji yeah ndiyankhula mwachangu ife ndikudziwa kuti mnaka video kakatalika pang'ono koma mungondimvetsa mfundo ziwiri kapena zitatu zimene ndifuna ndiyankhule chifukwa cha mayi awawa a telefoni ya mpinganjira ndi a Kenneth pa nkhani zawo zomangitsana. So ndimayifufuza nkhani yapeza kuti a Kenneth anamangitsidwe fati ati anapanga create fake account yogwiritsa ntchito dzina la telefoni ya mpinganjira komanso zithunzi zawo yeah komano iyoyo that's not a reason. Ineyo ndi mwini wake wa Passover channel ndinovutika nokhandeni apune pasifuna nzikubisirani ola muta ndimangitsa lero mayi mpinganjira palibe munthu amene angandipatse sima ku polisi ola anthu atandipha lero palibe ola munthu mmodzi amene angagule bokosi. Ineyo ndimene ndili muno ndine kamputa boyo wachabechabe ndilibe ndalama ndipo ndinovutika izi ndikuneneratu aliyense adzidziwa kuti zaka ndiovutika komano sindimalola kuti kuvutika kwanga kuvindikire chimene ndikufuna ndilankhule. Kugwiritsa ntchito account ya munthu wina kupanga create fake account ya munthu wina it doesn't matter. Ineyo Passover ndi yanga koma muyang'ane pa social media pa Facebook mupeza kuti pali ma Passover 4 kapenanso 5 mupeza zako Passover mina anthu akumabalalika kuti eni ndiitiyo koma this is Zaka TV channel imene ndifuna ndilankhule nanu mayi mpinganjira. Sindingataye nthawi yanga kumanka ndisakasaka anthu kumamangitsa. The best way ngati zimene akupanga anthu zene zikundibowa ine ndingopanga quit on social media. Mayi mpinganjira niyo mmadziyalutsa nokha. Mayi mpinganjira muli ndi vuto. Mmakonda social media ngati hule. That's the problem which I've seen from you. Ndipo ineyo ukataka setu yu ngati mulongo wanga kaya ngati ndani ndimona kuti mulamu uyu mpinganjirawa amachepa mphamvu pa inuyo. Kwa ineyo ndikadakhala ine kuti ndampinganjira ineyo ndikadakukhazikani pasi kuti mayi khalani pasi za social media since you married to him mmene mudangokwatira ndampinganjira munakhala ngati mwapanga mesi mbiri ya mpinganjira. Taganizani anthu akumakutukwanani anthu akumalankhula zambirimbiri koma kumapeto akumaona kuti ndi telefoni ya mpinganjira. Why don't you change the name of mpinganjira first nkulembetsa dzina la abambo anu amene anakubalani kuti mukamapanga za utsiru zanuzo mwina lidzipa dzina la abambo anu. Ineyo munapanga zoto ndi nkhanza.
chifukwa mukunena kuti munthu yomwe ankhululukira koma ino ndi amene munatuma apolisi kupita kukamanga munthuyo ndipo apolisi akamapita komanga munthu akamantsegulira mulandu amafotokoza mu complainer amene wapangisa kuti munthu amangidwe ndeni munankhululukira kumbali koma munthu adayakali m'manja mwa apolisi inu nchifukwa chani simmapita ku court kapanga attend case imene inu mmapita ukadandaula pamaso pa court kuti munthu adakulakwirani zakuti imene simmapita ncha inu kudzimva ndalama inu mmadzimva ndalama. That's not good. That's bad. Mwana uja munamulakwira zithunzi zimene munthu amagwiritsa ntchito pa social media ndi dzanu anakujambulani ndi iyeyo yeye adadzitenga kuti mesa ndinokha amene mmasavuka mango posta zithunzi pena pali posi ineyo anthu amatukwana ulama yanga amanditukwana yama yanga anthu akugwiritsa ntchito zithunzi zanga m'maprofile mwawo mesa zithunzi zo ndimapanga post ndineyo ndingabuleme anthu sindingabuleme inuyo nkhani iyi ndiyolakwa kungokhala kuti mune muli ndrama kapena kuti boma silingakupangeni follow up inu pafunika munthu uja kumulipira chifukwa simunapita ukapanga attend ku court munammangitsa munthu opanda chifukwa mpingachita sinthani khalidwe lanu muli ndi ndrama lemekezani banja lanu anthu a ndrama samapanga zoyaluka ngati zimene mmapanga inusi siku oyamba I think mamangitsapo ka anthu awiri ka anthu atatu so respect your family alemekezeni ampinganjira lemekezani banja la ampinganjira tengani udindo responsibility pa mkazanu muzeni kuti ziumapanga zinzondichitsa manyazi mesa inu anakupesani kuti muli mchuma kale kapena pali chimene mukuhonga ngati atakanika kumva inu ngati mkazi ndekhayo ndiyankhulenso kwa azinzanga osauka ngati ine please mudzivomereza chimene muli musamapembedze munthu pamene akupanga za utsiru chifukwa choti iye ali ndrama kuti inuyo adzikuthandizani mudzigwira ntchito hadi mudziyesetsa kupeza ganyu imene mukugwirayo izikhala yokwanira pa moyo wanu ngati ineyo ndimavomereza ndimasenza kaya matabo pa mutu panga kaya ndimapanga chani ndimayivomereza koma osati kusauka kwanu mudzikhala kapolo kwa munthu kulephera kumuuza chilungamo chifukwa choti ali ndi ndrama. Oh my God, even in the Bible adalankhula kuti wachuma ndi Lazaro waumphawi pali anthu ena aka amene Mulungu adangotilenga kuti tidzakhala level imene yoyo ngakhale Lazaro adalengedwa kuti adzakhala opempha adzakhala odya zakugwa pa guwa la anthu olemera. So inu ngati muli osauka vomerezani osauka kwanu koma musamatenga osauka kuja kuti basi chikhale chipsinjo chomangopembedza munthu mayimpinganjira pa nkhani iyi apa mudalakwitsa ndinolakwa ngati simuvomereza koma mkatikati mwanu chikumbumtima chikugugudeni simuvomerezere chifukwa cha umunthu kusowa kwa umunthu kwanu ngati simuvomereza pa nkhani kuti mudalakwitsa ama inu mmadziyalutsa nokha I don't know kuti musadakwalenda mpinganjira mmapanga chani kwenikweni maoneka ngati kuti mnali mzima mwini wake oyaluka kwambiri. So on my side kankudzukuzu pass over channel zaka TV channel ikulankhula kuti pa nkhani iyi mudalakwitsa inuyo musamadzimve ndalama kuti ena ake adzisowa nanu mtendere pogwitsa ntchito ndalama zanuzo mwana wanzanu ndi wako yemwe zimene munampanga uyu akanakhala kuti mwina ndolemera inu nkhani iyi mudakatengetsana mpaka pa court koma ife makotiso aku Malawi nonse mumalemekeza anthu olemera okhaokha pamene pamavuta kuti sipangapezeke munthu omumenyera ufulu mnyamatayo koma pa nkhani iyi mayimpinganjira ndinu olakwa tu mayimpinganjira this is kankudzukuzu ama inuyo ndinu osavuka muzochitika zanu kukhala ndalama sichifukwa. Respect your family, respect yourself. Mutha kuchoka pa social media basi ungokhala zili anthu akhoza kupuma koma what kind of a woman kuti over social media telefoni ya mpinganjira we don't do like that. Respect your family, respect your husband. Mr. Mpinganjira kaneni basi mkazi wanu ngatawo kanika pesani wina mina mukapanga mamonde janu sindu kuti mina musikali malire nake kwa hiyo ndine mina ndabagira zinthu zinakusadziwa kuti sibweretsa mavuto ku family ya watu kapena kwa asibale yanga kuti mayanga mpaka akaenda libe ku polisi ndikumapanga force kuti thandizeni kupeza kumene kuli mwana wanu wapalamula milandu yakuti yakuti so mayanga sama social media samadziwa kuti ndi milandu ya mtundu wanji akhala kungolandira mina mautenga awo madandaula anthu kuti mwana wanu sakupanga bwino. So ine amwene so I don't know kuti kodi ndingayankhule kuti chani ndinthauza okay fine ndakakamisika kuti ndidile ma-account anga ku Facebook ma-account anga ku TikTok kuti sindikwenda kupanga so content iliyonse cholinga choti mai anga apangidwe lilisi mwina apite kuti akutsika asiyidwe m'manja mwachani mwa polisi asapangidwe so in such way koma no guys
ndipo kuthokozani amene mmandipanga follow amene mmandipanga support pa zinthu zambiri kumeneza ndizayika mavuto oti ndingati ndili pa wanted yoti ndibwenera komano ndili kutali ndi ku nyumba ndinena ndikadzipereke ndekha ku polisi kuti ndimve ndikhani anje ndakundifunira dziko lino ababa ngokutsasikani guys kuti ndiziyeza komano ineyo ndilibe so responsibility ndikapange content kamene ndikapezeke pena pange ndale pa post yani